Namhlanje kungoMgqibelo. UDaniso unemincili kakhulu kuba uza kuya elwandle nabahlobo bakhe. Daniso ukulungele. Intsimbi yesibhozo entloko kufanele sihambe. Salani kakuhle mama notata. Siza kubonana kamva. Ingaba unayo itawule Daniso? Ewe, unayo yona iumbrella? Ewe, namhlanje kushushu kakhulu. Kufanele sizikhusele. Kwaye ndithenge nomhlakulo ne-emele. Siza kuba nolonwabo olukhulu. Ah, yintoni le? Leyo yinkunkuma neeplastiki. Imbi kakhulu le nto. Daniso, kufanele senze icebo. Kufanele sicoce ulwandle phambi kokuba sidlale. Ngoku ulwandle lucocekile. Singadlala ngoku. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.